وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. 21 Februari madori zubanor alemi din. Aijja tahazib o tomoddunor thélathelir zomanar mazé ar sains o teknolojir zibbator douror mazé duniyar akser koume buzí félaiye dé ki, tarár madori zuban fana ói zaito sar, miti zaito sar. Zubanor duara duniyar mazé tará ar tarár sokafoti rit miras, ilmi mustakbal baki tákon nan hótara. Duniyait ziyata táito saádde koum ókkole nizor sinno koumi rit rowayot baki rakíto sa, ar honó okte nizor zubanore félai di oinno zubanor uzu than rakíto no saibó. Ze koum ókkolor than nizor zati dórmor uzu mozbut nái, ar hítara oinno zuban loi laiggá, tóile hítara ze zuban loi laiggá, hé zuban walar tabedar ar formane bordar ói zagói. Hé zuban walar burai hítarar dilot boi zagói. Ar hítarar taalluk zodi madori zuban loi komzur ó, tóile hítara nizore nize nizor zati loi sinno dite córma ar nizor zatir sinno luwa. Asté asté nizor buzurg ókkolottu ar nizor koumi tarikh ar mirasottú lataalluk ói zagói. Hétolla bóli akser koumor nomainda ókkole alami tonzim Akwame Muttahada mazé madori zubanor uzu towajju dibolla awaz tuille. Madori zubanor uzu towajju no dile bura enjam óibo bóli hóbordar goijjé. Ar nizor koumi mirasor hefazotolla, nizor sokafoti elmi mustakbolor uzu towajju dibolla duniyar tamam koum ókkole 21 Februarire fottí bosór madori zubanor alami din hísabe thík goijjé. Allah taalar forman, "ومن آياته خلق السماوات والأرض واختلاف ألسنتكم." E ayat mozin zuban Allar nicani, ziyánore añárattu hefazot gora foribó. Ar uggwá ayatot Allah taala formadde, "وما أرسلنا من رسول إلا بلسان قومه ليبين لهم." Ayator torjoma, añí foilar hár nobi ókkolore yó nizor koumor zubanot di feçáiyi, take taráre nizor zubanot boyan gorí buzái fare fán. Te ayat ibá mozin añárattu nizor koumor bútore dawotor ham goríte zuban ibá lager. Wahí de asé ikra, yáni for hoi nazel óiye. Baade age zaiyóre الذي علم بالقلم, torjoma óilde helom loi elom cíkka de buli hoi mozin añára foribólla, ar añárar fuaindóre fonná foraibólla, talim dibolla, ar elom am goríbolla, añárar zuban leha foribó, ar lehár rewayot diya foribó. Hé silsilar mazé Akwame Muttahadar talimi, sainsi, sokafoti tonzim UNESCO-r mahirine nizor riportor mazé cúfaric goijjé de ki, fottí koume nizor fuaindóre talim nizor madori zubanot do, take hítarar bútore elom wala foida ó fán, toiyar ó fán. Fonnár zuban ze oktot fottí dinna hotábattára ar báfa sinta zuban óibo, toi fonná foróiyalla rusuhe elomor sobob bonibó. Kiyólla hoilé hé oktot hítattu elom buzíte honó wasta no laibo, ar báfa sinta goitte yó duk no laibo. E hotá yián Organization of Rohingya Language Education and Culture, ORLEC, Rohingya Zuban Academy, Edaraye Tahkikat o Mutaliaye Rohingyar foundation ottún hotá yián hoó giyé. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.